파스벨트를 매주시고 스마트폰 등 전자기기는 비행 모드로 전환해 주십시오. 치마 선반이나 앞 좌석 밑에 보관하시기 바랍니다. 여러분, welcome to Asiana Airlines Flight 745, HX1565, SA7215, and UA7308 bound for Hong Kong International Airport. 안전하게 모실 기장 종교수입니다. 아시아나 항공과 함께 즐겁고 편안한 여행이 되시길 바랍니다. Welcome aboard Asiana Airlines bound for Hong Kong International Airport. The current weather at Hong Kong is clear with a temperature of 23 degrees Celsius or 73 degrees Fahrenheit. Ladies and gentlemen, welcome to Asiana Airlines Flight 745. Emergency equipment and emergency evacuation of this aircraft. 휴대사물은 머리 위 선반이나 앞좌석 밑에 보관해 주시기 바랍니다. All carry-on baggage should be stowed in the overhead bin. 사용이 가능합니다. 좌석 앞 주머니에 보관할 수 없는 크기의 전자기기는 이착륙 시 In-flight fire. Avoid placing cell phones near the seat back and armrests. Child. 바다에 내렸을 때 사용하는 구명복은 일반석은 좌석 밑에, 비즈니스 클래스는 좌석 사이 밑부 Thank you.
손님 여러분, 홍콩 국제공항에 도착했습니다. 항공기 연결로 인해 도착이 지연돼 대단히 죄송합니다.